Āe, nā te mārō, nā te mārō ka mārō. Haere ki te hoko miraka. Anei tō tarau roto. Oh, kia ora. Oh. Ko taku he pāpā. Labia minora! Nau mai ki tēnei hōtaka The Wāhine Show. He kaupapa tēnei e kōrero ana mō ngā āhuatanga katoa o te oranga o te wahine. I tēnei terenga, kua tae mai tā tātou manuhiri ko Tākuta Moerangi Tāmati e kōrero ana mō tēnei kaupapa nui a Smear Your Mea. Areare mai ō koutou nei taringa ki tēnei kaupapa The Wāhine Show. I ngā māmas. Nau mai hoki mai ki tā tātou kaupapa The Wahine Show. Ko te kaupapa i te rā nei, e kōrero ana tātou mō tēnei mea, te ū. Ā, tuatahi ake, he aha te tikanga o ngā ū ki te Māori? Āe, ko te, ko te mea nui ko te whāngai pepe, nē, tuatahi. Ko te kai tuatahi o te pepe, ā, engari he tohu o te wahinetanga. Tēnā, wā tātou ake wheako, ā, wā tātou ake whakaaro whakatinanatana, ā, mō tēnei mea te whāngai i te titi i te ū. Pēhea kōrua? Tuatahi ake, ā, i te wā i hapū au, I rongo au i tētahi rerekētanga i āhua mārō ngā, ngā ū. Koirā pea te take, te tohu tuatahi i te hapū au, nē rā? Āe, nā te mārō, nā te mārō ka mārō. Oh, tērā te tohu tuatahi. Āe. Oi, oh, mārō, āe. Āe, te tohu tuatahi, mārō aku ū. Engari, ko ētahi āhuatanga i tino kite i taua wā, i rerekē te kiri o te kōmata, i āhua parauri haere, āe, he mea rerekē, ehara i te mea. I ohorere koe? I ohorere au, ehara i te mea he āhuatanga you know, whakamataku, engari i tino kite au i, i te huri a taku tinana, ae, koira tetahi wheako, me tetahi mea, me pono au, tetahi mea rerekē, i hapu au, i puta mai etahi bloody huruhuru ki runga i taku, me taku whakaaro, oh, oh. Kei te tipu ngā mea katoa. Kei te tipu ngā mea katoa. Mai, mai, no mai. Tinana katoa e. Tinana katoa. Ae, e koe? Ah. Hei whakanaha i a tātai, rawe katoa ahau ki te wā i tipu mai. I rono ahau. Oh, aue, whakaatu ake au ki taku tāne, ka pai, ka pai. A mea rawa ake whānau taku pēpē kātahi ka kai, ka tautau. Kei raro e putu ana, e tāwēwē ana, e pāheke katoa ana nā titi. Aue, i aha, i aha, i te wā, i te puta mai te ū, rawe, rawe. Ētahi wā he mamae, nā te mea kei te kī, Engari, ā, tērā wā whakaparana me kī tērā. Me haere tonu ahakoa te aha. Āe. Me pono au, ehara i te mea he tino mīharo tēnei mea te whāngai pēpi mai te ū ki au, nā te mea kāore pea au i whai i te ara o te lactation consultant. Nō reira, Ko te wā tuatahi i ngana au ki te whangai i taku tama i uaua. I mamae katoa. Me taku wehi, ia te wā ka, ka piri mai ia ki taku, aah! I ahua, yeah, he wheako tino uaua engari whai muri i taua wā, he wā poto noa iho nē, ka kite koe i ngā hua. Ā, i pānui au i tētahi tuhinga Nā Tā Timoti Karetū tērā. E rere ana te waiū, rere, rere ngātahi ana a te reo Māori. Nō reira, he āki kia tātou, otirā, ka kite hoki i te hohonutanga o ēnei āhuatanga, ehara i te mea he mea tirotiro noa iho, he mea whakaaweawe i te, i te marea, engari he hohonutanga kei roto i, i tō tātou Ā, ahurea, nē rā? Āe. Ā, ko tāku, nā te wahine, nā ngā whaene, nā ngā māmā, te, te reo Māori e, e ora tonu ai, nē? I te mea koira te reo tuatahi e rongo i te pepe i te wā whāngai ū. Ā, ehara i te mea Um, kei te whakahē i ngā pāpā mō te reo Māori, he tino whakahirahira tērā tūranga mō te pāpā reo Māori ai. Engari, um, ko tāku, ko te oranga o te reo Māori nā te whaene, nā te māmā, i te mea, ko tērā te kāinga tuatahi o te pepe. Ka kōrero te māmā, ka piri te pepe ki te poho o te māmā, reo Māori ai kei rere ana. Kei te rono ahau i tēnei kupu o te ūkaipō, ā, te kāina hoki a. Ā, ki nā whakaaro me kī ki nā taumahatanga ā, ki tā te taha o te māmā, ā, tē taea te whānai i wā rātou pēpi. Ā, me pēhea me kī te kaupare ake i aua taumahatanga, ā, otirā te whakanoa i aua whakaaro. Nā reira, āe, he kōrero, he whakaaro āu? Well, tuatahi, ko tāku, me tau te māmā, ā, me whāngaia i te pepe. Ahakoa te aha, mēnā ko te waiū, ko te formula, ko te mea nui, me whāngaia te pepe kia tau te māmā. Mēnā, ia, ahakoa te aha, nē? Ā, engari, me ngana tātou ki te whāngai ū, i te mea he nui ngā pukenga o te waiū, nē? Engari, Kua huri te ao, nē? Rerekē tō mātou nohonga i te ao i tēnei wā, mai, mai te ao kōhatu, nē? Ā, me hoki ki te mahi. Me, me noho wehe a māmā me ngā pēpē i te mea me whai moni te māmā, ērā momo, ia. Nō reira, he uaua tērā. Ko te mea nui kia tau te mama tau te pēpē, ahakoa te aha, ahakoa mena formula, waiū, kei te mea te mea. Tēnā kōrero mai ā mō te hauora o te ū o te titi. Āe, he maha ngā momo kōrero mō te, mō te hauora o te ū, nē, i te mea i te wā whāngai ū he rerekē ērā momo kōrero, engari ko te hauora o te mate pukupuku o te ū, āhua i te wā pakeke ake, te nuinga o te wā, ka pā mai te mate pukupuku o te ū i te wā āhua, you know, mai te 40 tau neke atu, nē. Ko te mea nui, me whai wā ngā wāhine ki te titiro ki ngā ū, ki te whakarongo ki tō tinana mēnā kua tīni te āhuatanga, he mea hē, he mamae, pūpuhi, whero, kei te puta mai tētehi he wai mai te kōmata i te wā kore whāngai ū, nē? Ko te mea nui me whakarongo ki tō tinana mēnā kua tīni te āhuatanga o ō ū. Ka tau koe ki te whakatauira mai, whakaatu mai, me pēhea te mahi kia tika ā tātou manaaki. Maimoatia i ngā, i ngā māmās, ngā ū. Āe. Āe, ka mahi ki tēnei, nē. Ko te mea nui, ko te mirimiri kia whakamātau mēnā he pukupuku kei roto, he, he lumps, nē. Um, so mirimiri ki ia um, quadrant, um, ngā kupu tākuta, quadrant, so um, tairua toruwhā, right? Um, so mirimiri, engari kaua, me mirimiri hoki i te kēkē, nō reira, um, i te mea kei reira ngā lymph nodes. So, ki te pā mai te mate puku, te, te nuinga o te wā ka pupuhi ngā lymph nodes. Nā reira ka taea e koe, e tātou, e wā tātou tāne, wahine rānei, wahine rānei. Te whakamātau. Ā, ki te whakamātau. Āe, ko tāku me mahi i tō ake. Āe. Um, engari, ētahi wā, mā tētahi atu e, e kite. Tautoko. Nā te miri. Tautoko. Um, i mate uh, tōku tuakana um, i tērā atu tau, uh, Ebony, nā te mate puku. um, ma te pukupuku um, ū. Um, and i kite ia i tērā pukupuku, i, i te mea i te whāngai ū ia i tana pepe, and i taka te um, a, a tama i runga i tana ū, and i pēnei ia, i pēnei, ah, mamae, and i pēhi ia ki tana poho, te ū, ah, mamae, mamae, and katahi, uh, koira, i, i rongo ia i tērā pukupuku. Reira, ki te kore um, a, A tama e taka i runga i a ia, ka kore e kitea. Engari kua mate ināianei, āhua 10 tau i mua i kite i tērā pukupuku. Ahakoa te aha, ki te whakaaro, oh, he pukupuku e rongo ana, haere ki te tākuta. Ahakoa te aha. A, ki te taha o te kēkē, kei te rono koe, kei te whāwhā koe i te aha i reira? He pukupuku anō hoki, he mea rerekē rānei? He, Ki te kēkē, ko ngā lymph nodes. So ehara i te mea ko te pukupuku, mate pukupuku tūturu, ko te, um, ko te neke o te um, mate pukupuku. Nō reira, um, āe, he, um, e pā ana ki te matepuku o te, o taua, o te ū, mēnā ka tipu ērā lymph nodes, engari, āe, ehara i te mea matua. Āe. Ko tāku e rongo ai, ko ngā kupu āki kei roto i ō kōrero. Tuatahi, kia mōhio te wahine ki tōna ake tinana, nē? Kia ora. Kia whai wā ki te āta mirimiri, ki te tūhono ki te tinana, kia mōhio mehemea he rerekētanga kua pupū mai, nē rā? Āe, koirā, koirā kē pea te whakatinana i taua kupu o te ūkaipō, nē? Hoki atu, he kāinga hoki ia, takahi tō whenua, pā ki nā, ki tō taiao, ki tō whenua, nā mea katoa. Nā reira, ki a koe anō, he whakaako i a koe ki te hoki atu ki tō ūkaipō ki roto anō i a koe. Rawe. Kei te pirangi au ki te whakatuwhera, ki te whakawhāriki i te wānanga mō ngā pārekarekatanga o ngā ū. Kei a koutou ētahi wheako e hiahia nei ki te tākoha ki te marea? Ā, tēnei mea te rekareka, oh, kua huri te ao ki ahau. Ā, rawe, rawe, he rekareka katoa ki ahau taua āhuatanga, engari i ahau e whāngai ana i taku pēpi i tēnei wā, haere atu. Kaua. Kua karo. Kaua e tīmata i tērā āhua. E, kāre au i te hiahia, i te mea, kei reira, ko taku, ko te whakaaro, ko taku pēpē. Āe, tatari pāpā, Whai wā ki tatari. tērā tikanga, just te whāngai ū, nē. Koinā, āe, i tēnei wā, kei te pērā ahau, āe, kei, kua rāhuihia. Kei rāhuihia taua rekareka. Nā, E marama ana au ki tō kōrero. I te wā o ngā, o te whare wānanga pea, huaki katoa, huaki katoa ēnei. Engari, i te wā e tupu, tipu mai, whānau mai taku tama, Te Kura Tāpererangi, i āhua rerekē taku tirohanga ki ōku ū i taua wā. Engari, ei, waru marama, haere atu, kua hoki mai a Pāpā, kua hoki mai a Pāpā. Taku he uenuku. Nāna wērā, nāna anō. Nā te mea he āhuatanga, he aha te kōrero? Ehara i te mea ko te ai, ā, te mea kia rongo koe te tinana i te rekareka, nē? Me, me āhua, Āe, me mirimiri, e whai wā ki te. Te whakaohooho i te tinana, ē. Ki te Kaua e just whakaohooho. uru ki ngā mahi. Ki ngā mahi. Te mahi. Āe, koirā, koirā nā kōrero i rono ahau. Ko te tāne, ā, kotahi atu. Ka taea. Āe, mai te tūru ki te moena, ka mutu. Engari, Engari mō te kua rono wahine. ahau ki te taha o te wahine, ā, me whakamahana haere i te tinana. Āe, āe. Koinei tētahi o ngā āhuatanga, nē. I rono ahau. I rono ahau i runga i nā punua pāho i roto i tēnei ao hurihuri. I rono ahau ētahi kōrero, neke atu ki te 45 meneti ētahi wā ki te whakamahana i te tinana. Ki te pirani ahau ki te hīkoi, ki te hoki atu ki taua ūkaipō rekareka engari i tēnei wā, he rāhui. Ī, ki rāhui. Me karakia, me karakia ka tika. Kei te pai tērā. Āe. Āe, āe. Me whai wā ki tērā tikanga mō te whangai, whangai ū, you know, whangai pepe, and ka hoki atu ā tōna wā. Ā tōna wā. Kei te pai. Maumahara au i te wā whānau, whānau mai taku mātāmua, and i te tino āwangawanga au, ka kore hoki mai tērā rekarekatanga, nē. Like he mea nui ki au kia, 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 tērā wheako, and i te, yeah, i te tino pouri au, kia, oh, ka kore, ka kore rongo i tērā ināianei, engari, ka hoki mai, a tōna wā. He wā roa, you know, um, wā roa te pepe e tupu ana, wā roa ki te hoki tō tinana ki tērā i mua i te hapūtanga, nē. Kia ora, kua tau te wairua. Ai. Ei! Kei te kuia haere ahau kei te aha? Kāti, kāti. Ai, me whakapono ki tō, ki tō tinana, ka hoki. Kia ora. Ai, ai. Kia ora. E te hunga mātakitaki, mehemea i rongo koe i ngā pārekareka o tēnei wānanga, tēnā, whai mai i tā tātou kaupapa at The Wahine Show. E te iwi, kia mau, kia ū. Hei konā! Hei konā.